tseem zoo li tus yav thaum, txog thaum twg lub siab mam li tau sov. Sib hlub hauv txoj kev tsaus ntuj, kua muag twb tau poob txhua zaus. Ib leeg hauv txoj kev nyuaj siab, lub ncauj luag lub siab nws quaj du dig. Txoj kev hlub hauv kuv lub siab, hais tias tso los tso tsis tau. Thaum koj twb tso tau kuv lawm, txawm kev hlub los tsis muaj nqis. Txhob cia siab kev hlub muaj tis. Nws zoo nkauj no los tab sis nws txaj txaj muag thaij lawm, kuv thaij nws no tab sis mas ob tug no ces, tus no ces yog peb tus poj niam teeb laib na. Nej saib os, peb ntxim hlub os. Ntxim hlub kawg na. Tam no ces yuav tus no xwb na, yuav tib tug no xwb na, zoo nkauj npaum no yog tias tsis ua tus no poob thiab ces tsis muaj neeg yuav na. Cov no ces yog tias yus tsis paub tuav thiab ces ntab ntuag no. Nej saib, zoo nkauj npaum no na, txawm tias nws tsis zoo heev los zoo tau poj niam ntag na. Cov neeg no cov neeg muaj peev xwm xwb, heev li heev os. Nkauj Hmoob Xyooj, cov noob rog xwb. Nej puas nyiam noob rog? Cov no ces cov noob rog xwb. Tej rab ntsia yau tsawv li no xwb tab sis mas yuav muaj 80 kis os, nej puas ntshai? Hnub no na, yuav tuaj thaij tus neeg zoo nkauj no tso rau nws lub YouTube na. Yuav tau lub YouTube los ces, nws yuav tau lub YouTube los tsis muaj neeg thaij thiab, lub sij hawm no ces mob mob kab mob na, ces tsis muaj neeg, ib yam li tias tsis muaj neeg thaij ces kuj thaij tsis tau thiab. No ces hnub no tuaj thaij ib qho tso rau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no ces yam li nej pom nws twb tau qhia rau nej sawv daws tag los ntawd na ces kuv yuav kom nws los sawv hauv ncaj ncaj nruab nrab kev no thim lwm rau peb saib na, thim lwm rau peb saib hais tias cov neeg zoo nkauj ces tso rau ces yuav tsum muaj neeg saib thiab yuav tsum muaj neeg caum xwb na yom. Nej tuaj pab txhawb nqa thiab pab caum na, tsis li ntawd ces peb cov tsis nrov yom, ib yam li tias tsis tau nrov na, nyuam qhuav yuav YouTube los xwb ces ua tsis tau nrov na, tiam sis cov ib tsoom phooj ywg tuaj pab txhawb nqa nws thiab. Nws tshooj YouTube ces hu ua Niam Tshwj Xeeb no na. Sawv daws tuaj pab txhawb nqa na. Cov kuv tig thiab qhov tias kaij ntsis na, kaij ntsis koj. Qhov no kaij na, los sav no. Tiv lwm sawv daws saib saib. Tiv lwm kiag, tiv lwm saib. Tiv lwm kiag na. Thiab tes thiab ua kom haib ho, ua tsis haib los tsis muaj neeg saib, txhob xeem duab. Tsis zoo nkauj tab sis lub siab zoo no. Hab tsis tsiv tsaim tiam sis mas tsiv rau qhov zoo xwb na. Nkauj Hmoob Xyooj na, Nkauj Hmoob Xyooj tsis tsiv tsaim no, los tias tsis tsiv tsaim tab sis mas lub siab zoo zoo na. Lawv tias Nkauj Hmoob Xyooj phem phem no na, thiab lawv tias Hmoob Xyooj tua tua neeg no. Yog, nyob rau saum YouTube ces yeej pom Hmoob Xyooj tua neeg tas li na, cov no poj niam xwb nws tua tsis laib, nej tuaj caum na, tuaj caum saib nws puas tua laib na. Kuv tua ces kuv tua kiag tus nyob ntawm kuv ib sab. Pab txhawb nqa na. Cov neeg zoo zoo nkauj li no ces nej txhawb nqa ces nws yeej yuav, cov no ces cov neeg keej keej no nws keej ua tau txhua yam no. Lawv hais nws ua liaj ua teb los keej ho, ua yam dab tsi los keej no. Ua txhua txhua yam los keej no nws kuj ua tau txiv neej thiab no. Nuv ntses los ntses noj zoo kawg nkaus li na, nws yuav mus nuv ntses, yuav mus ua liaj ua teb rau nej sawv daws saib xwb. Nws tsis ua tau ib yam dab tsi tab sis mas yeej neeg muaj peev xwm li ces yuav mus siv nws lub peev xwm ua liaj ua teb rau nej saib saib. Tom qab no lub neej tam sim no ces kuj txom txom nyem thiab no. Thiab tom qab no saib lub neej ho yuav muaj li cas no. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj pab txhawb nqa na, tuaj pab txhawb nqa. Lub sij hawm no ces peb yuav mus tsev rau qhov tias nyob tej teb chaws no ces muaj muaj kab mob, ces tam sim no ces twb yog tav su lawm na, tav su lawm ces tuaj hais ib me ntsis lus thiab rau ib tsoom phooj ywg tuaj pab txhawb nqa yom. Ces lub sij hawm no ces kuv los kom nws hais ib co lus noj qab nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Ces peb yuav rov qab mus tsev na. Tus no kuv tus tub na, tus no kuj yog tus poj niam twb laib, kuv tus poj niam twb laib thiab na. Ob niam tub na. Kuj yog kuv tus poj niam hlob los ib pab viv ncaus thiab na, lawv ib co viv ncaus tab sis koom xeem Xyooj xwb, tsis yog nyob ze ze, yeej kem deb thiab tab sis koom lub xeem na. Hais me ntsis lus. Nyob zoo na, peb tuaj nyob nram no muaj muaj mob ces peb yuav mus tsev lawm, yuav mus nyob hauv foos lawm, yuav mus nyob hauv yus chav. Tab sis hais tias yuav mus nyob tom, yuav mus nyob tom foos a, yuav mus nyob tsev tsam lawv ntes tau tsam lawv haus. Peb lus Nyab Laj ces tias nyob hauv foos. Bye bye, mas sib ntsib dua na, peb mus lawm na. Lauj, mus lauj. Lub sij hawm no rov qab mus tsev na. Peb lub tsev nyob yeej deb zog.